Canlı yayın başladı ve sizlerin katılmanızı bekliyorum arkadaşlar canlı yayına. İlginç gelişmeler var magazin dünyasında. Hepsini konuşacağız. Fransa'dan da haber var, İtalya'dan da haber var. Afra Saraçoğlu Saint-Tropez'deydi, Fransa'daydı biliyorsunuz. İlginç bir gelişme var. Onu konuşacağız sizlerle yayında. Ve Mert Ramazan Demir de İtalya'da, Sicilya'da tek başına tatilde olduğu iddia ediliyor bazı hayranları tarafından ama ben buna katılmıyorum. Tek başına olduğunu zannetmiyorum. Mert Ramazan Demir'in İtalya'da. Bunu da konuşacağız arkadaşlar sizlerle. Yayına gelmenizi bekliyorum. Manifest kızlarıyla ilgili bir haberimiz var. Mert Yazıcıoğlu'nun yeni dizisi ve yeni başrol arkadaşıyla muhtemelen yeni sevgilisi de olabilir. Yeni başrol arkadaşı Mert Yazıcıoğlu'nun. Daha doğrusu şu anda sevgili değiller. Çünkü şu anda Mert Yazıcıoğlu'nun hayatında birisi var. Set başladıktan sonra her şey olabilir. Evet, Simon Enut geldi. Merhaba. Semra nasılsın? Merhaba Ramazan. Merhaba kardeşim. Yayına katılmanızı bekliyorum. Flavia geldi. Flavia. Hello Flavia. Tünaydın. Flavia Rocha 3746 özel abonem Brezilya'dan katılıyor kendisi. Flavia ne güzel bir isim Flavia. Flower gibi, çiçek gibi. Flavia daha sonra altyazıları yüklediğim zaman izleyeceksin Portekizce. O zaman cevaplandır lütfen. Flavia ne manaya geliyor? Flavia kelimesinin anlamı ne? Roşa 3746. Peki dostlar İpek Hanım'ı ne yazık ki yayına alamadım. Çünkü kendisi Kıbrıs'a uçtu ve denize girmek istediğini söyledi. Ben de zorlamak istemedim kendisini. Şu saatte denizde, Kıbrıs'ta hepinize çok selamı var. İpek Hanım tatili hak etti. Peki dostlar, YDT'de merhaba. Tuğçe Pile, merhaba Tuğçe. Stella, hoş geldin Stella, welcome. Hasankov, ne güzel kalpler onlar. Evet dostlar, beğen yaparsanız, yayına katılan arkadaşlar peşin beğen yaparsanız sonra unutabiliyorsunuz. Şebnem geldi, Keçecioğlu, iyi yayınlar. İki sevgili tatile gidecekler ve ayrı yerlere oturacaklar, çok komik diyor. Şebnem konuşacağız. Müjgan Pille, selam Bilal abi. Evet, Şebnem'in söylediği Afra Saraçoğlu'yla Mert Ramazan Demir olsaydı keşke. Poyraz'ın aynı uçakta Nice İstanbul uçağında olduğunu gören bir kişinin yazdığı WhatsApp mesajıyla ilgili o kişi arkadaşına yolladığı WhatsApp mesajında Afra Saraçoğlu ile Poyraz'ın ayrı ayrı sınıflarda uçakta yolculuk ettiğini söylüyor. Süreyya Diker, merhaba özel abonem, hoş geldin Süreyya Hanım. Flavia, özel abonem Flavia Rocha Brezilya'dan Afra Saraçoğlu ve Mert'in birlikte oyunculuk yapmayacaklarına dair haberlerin çıkmasını umuyorum. Neden Flavia? Birlikte oyunculuk yapsınlar istiyor herkes. Birlikte yapacakları oyunculuk ikisi için de çok olumlu olmaz mı? Kariyerlerini daha da yükseğe çıkarmaz mı? Görüyorsun işte yani Yalı Çapkın'ın dünya üzerindeki etkisini ve ayrıca yıllar önce Afra başroldeydi de öğretmen dizisinde Mert yan roldeydi. Afra da hani öne çıkan oyunculardan biriydi. Mert ve Afra olduğu için o dizide 6 sene evvel oynayan diziyi ülkeler hala satın alıyorlar ve yayınlıyorlar. Sırf Mert ve Afra olduğu için eski diziyi. Yani bu ikisinin aynı yapımda olması sektöre de büyük bir hareket getirir.
İkisine de çok faydalı. Flavia, kızgınsın, anlıyorum. Yani bir arada olamadıkları için. Herkes onların bir arada olmasını arzu ediyor. Onları seven herkes. Kızgınsın, sinirlisin. Çok iyi anlıyorum seni Flavia. Ama kendileri istemezse biz istediğimiz kadar dileyelim bunu. Fakat dilemekten de vazgeçmiyoruz. Dilemekten de vazgeçmiyoruz. Her şekilde Afram'ın birleşmesini arzu ediyoruz, istiyoruz. Jasmine selam ver. Jasmine hoş geldin. Charlene Tot peki. Ve Yunanistan'dan yazan, Yunan alfabesiyle yazan arkadaşım, okuyamıyorum Yunan alfabesini. Greg. Welcome Greg. Burcu Demil geri çekti peki. Elif, peki Elif Cemil, kötü geçti, moral ver be kralım be diyor. Abi YK kötü geçti diyor. Cemil Şınık, YK dediğin sınav mı? Moralini bozma. Flavia Poyraz Nat diyor. Poyraz Nat. YKS kötü geçti diyor. Takma kafana. Seneye bir daha girersin. Seneye bir daha girersin. Canını sıkma. Gülseren Başdoğan, sevgili olacağım, ayrı seyahat edeceğim, çok komik. Poyraz ekonomik ve Afra bu kadar aciz değildir. Konuşacağız Gülseren. Abi Erkin Koray ile hiç röportaj yaptınız mı? Nasıl biriydi? İyi biriydi. Vatanını, milletini seven biriydi. Çok önemli bir sanatçıydı. Cemil Şınık, anladım canım benim. Üniversite sınavı diyor. Evet anladım Cemil. Hayat devam ediyor. Hayat devam ediyor Cemil Şınık. Moral bozmak yok. Melahat Torunoğlu, İpek abla yok mu ya? İpek Kıbrıs'a gitti, denize girmek istiyor. Şu saatte denizde yayına almayı istedim İpek'e, konuştuk. Bugün yayın günü olduğunu da biliyor. Ne olur dedi, bana izin ver bugün dedi. Çok üstelemedim. Özlemiş çünkü denize girmeyi Kıbrıs'ta. Peki. Peki arkadaşlar, Seren, konuşacağız hepsini. Beğen yaparsanız memnun olurum, mutlu olurum. Evet, şöyle bir magazin olaylarının üzerinden geçelim arkadaşlar. Magazinle ilgili gelişmeleri şöyle bir konuşalım. Moderatör arkadaşlarımdan kimse yok mu? Ya Eda Ece arkadaşlar Bodrum'da, burada ve evinden çıkmış motosikletle bir yere gidiyor. Ben bu motosiklet olayına çok karşıyım. Aman sakın sevdiklerinizi motosiklete falan bindirmeyin. Eğer motosikletleri varsa sattırın arkadaşlar. Çok arkadaşımı, çok tanıdığımı kaybettim motosiklet kazalarında. Eda Ece'ninki öyle bir şey değil, anlatacağım şimdi de. Benim sizlere, dostlarım, arkadaşlarıma tavsiyem, dünyanın neresinde yaşıyorsanız yaşayın. Motosikletten vazgeçin. Merhaba Sito. Ben dışarıdayım. Size vaktim olduğunda dinleyeceğim. Peki. Peki hepsini konuşacağız biz burada. Sito sen dinlersin, olur mu? Angelika Sıla Deveci, yüzük falan yok arkadaşlar. Ne yüzüğü diyor. Bodrum'da motosiklet üzerindeyken Eda Ece bir köpeğin saldırısına uğradı. Yani şimdi köpekler biliyorsunuz işte biraz çocuk kafalı. 2 yaşında bir çocuk aklı var köpeklerde, en akıllısında. Yani hareket eden bir şey gördükleri zaman, hele ki sinirleri bozuksa, karınları açsa, susuzsa, bu sıcakta kafalarına güneş geçtiyse, hareket eden bir şey gördü mü peşinden havlayarak koşuyorlar biliyorsunuz. Bazen oyun niyetiyle koşuyorlar ama havladıkları için biz yanlış anlıyoruz. Her havlamak saldırı anlamına gelmez. Ama işte köpeklerin elle tutma falan gibi öyle bir şeyleri yok. Allah onlara öyle bir yetenek vermemiş. 4 ayak üzerinde koş babam koş. Havlıyor, ağzını açıyor, kafasını uzatıyor filan yani. Dolayısıyla iyi niyetli mi, kötü niyetli mi anlayamıyoruz. Şimdi Eda Ece'ye motosikletle hızla geçerken köpek peşinden koşmuş ve köpek saldırmış Eda Ece'ye. İddiaya göre köpek Eda Ece'ye saldırmış ve topuk kısmından ayağını yakalamış. Eda Ece düşmüş ve Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırılmış. Orada ilk müdahalesi
yapılmış. Sağlık durumunun iyi olduğu söyleniyor Eda Ece'nin. Ben olsam motosiklette asla gezmem. Asla kendime motosiklet almam. Eda Ece'nin zaten e, arabası %1500 var. Yani nedir? Bir yerden bir yere pratik hızlı gideceksen arabanla git güzel kardeşim yani. Arabanla git. Öyle zevk olmaz olsun. Ben karşıyım motosiklete. İşte bak köpek de geldi. Arabada olsan köpek arabanın tekerine doğru hamle yapıyor, koşuyor peşinden ama hiçbir zaman senin kolunu, bacağını falan yakalayamaz arabanın içinde olsan. Her neyse, şimdi ne oluyor? Köpek saldırdığı için kuduz aşısı olacaksın. Hayvan kuduz olsa da olmasa da kuduz aşısı olacaksın. Hayvanın yakalamak ve hayvanın laboratuvarda incelemek lazım salyasını filan. Kuduz mikrobu var mı yok mu diye. Böyle bir şey de mümkün olmadığına göre sen önlem olarak karnından işte 6 gün 7 gün kaç günse her gün gidip bir tane göbeğinden kuduz aşısı olacaksın. Büyük sıkıntı, büyük dert. Ayrıca işte yaralanmışsın, pansumanın, şuyun buyun dert. Eda Ece güzel bir diziye başlayacak arkadaşlar. Çok komik bir yapıma başlayacak Eda Ece. E, Şu anda hemen buradan okuyayım. Düğünümüz Var diye bir televizyon dizisi arkadaşlar. Bu çok önemli bir komedi dizisi olacak. Televizyon sektöründe hakikaten zirveye çıkacak bir yapım olacağı söyleniyor. Kadrosu çok iddialı ve Eda Ece de burada. İki rakip aile arasında geçen bir aile komedisi olarak hazırlanıyor bu dizi. Çekimleri yakında başlayacak. Pol Film isimli şirket çekiyor bunu. Polat Yağcı, ünlü organizatör, ünlü menajer, yapımcı Polat Yağcı. Senaryoyu Aslı Zengin ve Ece Yosmaoğlu birlikte yazıyorlar. Şampiyonlar Ligi gibi bir kadro arkadaşlar. Çok çok iyi bir kadro. Nebahat Çehre var, Nevra Serezli var, Settar Tanrıöğen var, Buğra Gülsoy var, Eda Ece var. Daha ismini şimdi burada bir saniye hemen arkadaşlar. Evet. Eda Ece'nin bu yeni dizisi televizyonlara hareket getirecek, bereket getirecek. Bu dizi çekimlerine başlamadan evvel ailesiyle Bodrum'da tatil yapıyor. Bu arada bir de bir dijital dizide oynadı. Telefonlarda, cep telefonlarında gösteriliyor. Dünyada bu yeni tercih edilen bir uygulama. Dikey format. 60 bölümlük böyle bir dizide oynadı Eda Ece. 2025'in sonunda tamamlandı ve gösteriliyor şu anda. Gösteriliyor bu. Sumru Yavrucuk ve İbrahim Selim'le oynadı. Dikey dizi. Ve ondan sonra da bu yapıma başlıyor. Bu komedi dizisine başlıyor Eda Ece. O komedi dizisinin başrolünde kim vardı? Bir bakıyorum hemen arkadaşlar. Bir bakıyorum. Hemen söyleyeceğim şimdi size. Bu arada siz beğen yaparsanız mutlu olurum. Şevval Sam var, Eda Ece var, Binnur Kaya var. Binnur Kaya var. Çok güldürecek. Buğra Gülsoy var. Nebahat Çehre, Yasemin Ergen'e, Nevra Serezli, Enis Arıkan, Ceren Moray, Cengiz Bozkurt, Şevval Sam'ı söyledim. Bayağı bir komedi olacak. Peki, evet mutlu olmasını gerçekten çok istiyorum. Afra'yı bu kadar üzmeye kimsenin hakkı yok. Sakın üzmeyin ha. Stella, Sıla Deveci çok güzel bir işe benziyor diyor. Evet, çok güzel bir işe benziyor. Mahri Az
Marias da burada. Dostlar, abone olarak izlerseniz mutlu olurum. Abone olmanız bizler için değerli, bizler için kıymetli. Bu arada özel abone de olabiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey katıl butonuna basıp yönlendirmeleri takip etmek. Özel abonelerim burada şu anda var. Mesela Süreyya Hanım'ı gördüm. Süreyya Diker hanımefendi. Özel abonem. Kendisi Afra ve Mert'i de çok seviyor. Afram'ın fanı. Onların birlikte olmasını, mutlu olmasını çok istiyor Süreyya Hanım. Başka özel abonelerim kimler var? Nelly Manzano var Arjantin'de. Arjantin'den Nelly Manzano. Bu arada Afram birlikte oynadıkları Yalı Çapkını'nın Arjantin'de ne kadar çok izleniyor. Kaç platformda yayınlanıyor ya? Bir kanal, dijital kanalda yayınlanıyor. Bir şifreli kanalda yayınlanıyor ayrıca. Bir ulusal açık televizyonda yayınlanıyor. Arjantin'de Arjantinlilerin Yalı Çapkını'na ilgisi ne kadar fazla, ne kadar büyük. Nasıl anlaşıyorlar kanallar kendi aralarında onu bilmiyorum. Çünkü yani bir kanal en fazla 2 kanal, 3 kanal gösteriyor. Peki Delfina Dimasio Şili'den özel abonem. Delfina Dimasio ile canlı yayınlarda hiç bir araya gelemedik. Hiç birbirimizi göremedik. O daha sonra izliyor bizi. Herhalde işi nedeniyle saat farkı çok farklı olduğu için gündüz gece çok farklı olduğu için Güney Amerika ile. Monica Vasconcelosap Brezilya'dan özel abonem. Kendisi kıymetli bir arkadaşımız. Bir iki kere yorumlarına rastladım, cevap verdim YouTube altında, YouTube videosu altında ama burada hiç karşılaşamadık Monica ile. Brezilya'dan, o da Afra ve Mert'i çok seven kıymetli bir arkadaşımız. Lale Arzu Hanım, Lale Arzu 9 hanımefendi bugün yok galiba, bugün göremedim. Flavia Rocha'yı biraz evvel gördük arkadaşlar. Brezilya'dan özel abonem Flavia Hanım. Flavia çiçek demek gibi sanki. Neyse söyledim Flavia Hanım'a. Süreyya Diken hanımefendi geldi. Ay canım, sizi zevkle izliyorum. Afra Mert özel dualarımda amin. Süreyya Hanım Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Derya Şahin Eğitim özel abonem Derya Şahin Eğitim. Evvelsi günü görmüştüm, buradaydı, yayındaydı ama bugün ve dün yoktu. Çok yoğun çalışan, çok değerli bir iş kadını kendisi. Derya Şahin Eğitim. Kendisine de buradan selam yollayalım. Onun da daha sonra izleyeceğini tahmin ediyorum arkadaşlar yayını. Peki, Manifest Kızlarından Sueda. Sueda şimdi hemen o konuya geçiyorum arkadaşlar. Manifest ne kadar çok seviliyor, ne kadar çok beğeniliyor değil mi? Ne güzel şarkılar üretiyorlar. Tabii kızların başında olan kişi çok değerli, bu sektörü çok iyi bilen ve kızları çok iyi yöneten bir insan. Yapımcı kendisi. Daha evvel Zeynep Bastık'ın kocasıydı, boşandılar ya. İlk kocasıydı. Hemen şimdi geliyorum arkadaşlar. Siz o arada beğen yaparsanız mutlu olurum. Hadi şu beğeni 100'e çıkaralım, beğen sayısını arkadaşlar ve özel abone olarak izlerseniz, abone olmadan izleyenlerin sayısı çok fazla. Teşekkür ederim ilginize. Türkiye'nin tek her gün hazırlanıp sizlere anlatılan, sunulan magazin yayını burası. Özel olarak bir televizyon programı titizliğiyle hazırlıyorum ben. 50 yıllık tecrübeme dayanarak ve sizlerin karşısına çıkıyorum her gün saat 18'de. Sizler de abone olarak bana katkıda bulunursanız mutlu olurum. Manifest'in kurucusu, yapımcısı, menajeri, organizatörü her şey Tolga Akış. Kızları bir yarışmayla keşfeden, bulan, çıkaran, onları sahneye koyan ve onların prodüktörü,
onlar için sürekli yeni şarkılar üretilmesini sağlayan, yeni şarkılar araştırıp bulan, kızlar için şarkı hazırlatan ve kızlara o şarkıları söyleten, onların çalışıp aynı zamanda sürekli olarak danslarının yenilemelerini, koreografilerini yenilemelerini sağlayan arkada ekibiyle birlikte Tolga Akış. Tolga Akış kim? Tolga Akış çok başarılı, reklam dünyasında çok başarılı bir kreatif direktör idi. Reklamcıydı profesyonel anlamda. O reklam dünyasını bırakıp çektiği, yönettiği reklamlar ekranlarda, televizyonlarda oynuyordu. O dünyayı bırakıp Zeynep Bastık'la bir yola çıktı. Prodüktör olarak Zeynep Bastık markasını ortaya çıkardı ve yarattı. Ona şarkılar, onu cover şarkılarla sahnelere attı Zeynep Bastık. Arkasında müthiş bir orkestra, canlı olarak dinlediğim için biliyorum. Müthiş bir müzisyenler grubuyla Zeynep Bastık denen bir marka birdenbire hatırlarsınız ortaya çıktı ve fırtına gibi esti. O 2 seneyi hatırlayın, müthiş paralar kazandılar birlikte karı koca. Ama evlilikleri yürümedi, boşandılar 2 sene sonunda. Tolga Akış üretmeye devam etti arkadaşlar ve bu manifesti kurdu. 6 aylık bir kamp süreci sonucunda o yarışmada yüzlerce yarışmacı arasından bu 6 kızı seçti ve onlarla yürüyor şimdi. Bunu niye anlattım? Süheyda ile ilgili bir haber vardı. Onu söyleyecektim size. Manifest üyesi Süheyda'ya diğer bir manifest üyesi Hilal'den bir yorum sosyal medyada. Ne diyor? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Hilal Yelekçi yazmış Süheyda için. Süheyda'nın fotoğrafının altına yorum yapmış. Dupduru bir güzellik demiş. Süheyda ne diye cevap vermiş biliyor musunuz? Hilal Yelekçi'ye. 1 ton makyaj artı Photoshop, sağ ol kankam, temiz kalbini öpüyorum diye de gülmüş. Ya alem bu kızlar ya. Yani diyor dupduru güzellik diyorsan ama diyor bir ton makyaj var diyor. Bende diyor ve Photoshop var diyor. Sağ ol kankam, temiz kalbini öpüyorum diyor. Evet, Süheyda ile ilgili Bodrum'dan bugün magazin sayfalarına düşen ilginç bir gelişme vardı arkadaşlar. Süheyda ile ilgili ben de kullandım o haberi. Hürriyet gazetesinden bir arkadaşımız o haberi yaptı. Berkcan Güven aralarında ilişki olduğuna dair bir söylenti vardı. Berkcan Güven YouTube'da müthiş fırtına gibi esen bir genç Berkcan Güven. Aynı zamanda şarkılar da söylüyor biliyorsunuz kendisi. Sevilen üyesi Süheyda Uluca ile sevgilisi Berkcan Güven Torba'da, Bodrum'da, burada her şey Bodrum'da oluyor biliyorsunuz. Sobelendiler arkadaşlar. Bir dakika şu reklamı kaldırayım. Torba'da bir otelde kalıyorlar ve otelin havuz başına giderken görüntülendiler. Hürriyet gazetesinden bir arkadaşımız onları takip etti ve fotoğraflamayı başardı. Havuz kıyafetlerini giymişler, plaj kıyafetlerini el ele havuza doğru yürürken görüntülendiler ve fotoğrafları her yerde yayınlandı. Hemen şuraya bir bakıyorum, detaylı bir Süheyda bu 6 birbirinden güzel ve başarılı kızdan birisi Manifest grubunun. Çok güzel dans ediyorlar hepsi biliyorsunuz. Ve güzel şarkılar söylüyorlar. Süheyda 21 yaşında. 3 yıllık 10 yıllık dans tecrübesi var. 3 yıldır da dans eğitmenliği yapıyor. Yani insanlara dans öğretiyor. Ve Manifest grubunda öne çıkan isimlerinden biri. 21 yaşında kendisi. İstanbul doğumlu. Şu anda
üniversite eğitimine devam ediyor. Özyeğin Üniversitesi'nde iletişim tasarımı okuyor Sueda ve e, dans konusunda da çeşitli ödüller almış başarılı bir kız. Berkcan Güven'le de el ele ilişkilerini yaşıyorlar arkadaşlar. Allah mutlu etsin diyelim. Peki Afra Saraçoğlu ile ilgili İlay diyor ki konu yine Afra Saraçoğlu diyor. Sema Dumantepe arkadaşlar lütfen beğeni yapalım diyor. Sema çok teşekkür ediyorum. Sema moderatörlerim yok galiba bugün ama Sema moderatör gibi sağ olsun yönlendiriyor arkadaşlarını. Peki teşekkür ediyorum. Afram diye bir şey kalmadı diyor Elif Nurçetin. Elif Nurçetin'e katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Yağmur Azarkan selam veriyor. Peki Yağmur teşekkür ediyorum. Sıla Deveci Afra İstanbul'a dönmüş Mert Yasir'le İtalya'da. Evet demiştim Mert'in İtalya'da yalnız olduğunu düşünmüyorum diye. Ben de duydum Sıla Deveci Yasir'le olduğunu. Yalnız gitmez, hiç kimse yalnız gitmez. Siz de gitmezsiniz, ben de gitmem. İlla bir arkadaşım olacak yanımda. Eşim olmazsa, yani evli değilsem, kız arkadaşım olmazsa illa bir arkadaşım olması lazım, erkek arkadaşım. Ya da bir arkadaş grubuyla gidilir yani bir tatile. Yalnız git sıkıntıdan patla ondan sonra. Mert Ramazan Demir niye yalnız gitsin ki? Yani sevgilisi yoksa dahi erkek arkadaşları var samimi olduğu. Daha evvel Ali ile gitmişti Endonezya'ya, Bali adalarına mesela hatırlayın. Değil mi? Ali ile gitmişti. Yasir ile mi gitmişti? Ali ile diye hatırlıyorum. Peki arkadaşlar. Afra ve Mert konusunu konuşacağız. Mert Ramazan Demir Sicilya'da İtalyan kızlarıyla fotoğrafını gördünüz mü Mert Ramazan Demir? Kızlar nasıl tanıyorlar Mert Ramazan Demir'i ve gelip selfie yapmak istiyorlar onunla. Mert de kimseyi kırmaz. Bugüne kadar hiç kimseyi kırdığını duydunuz mu Mert Ramazan Demir'in? Ama ünlüler dünyasından kendisiyle selfie yapmak isteyen, hayranlarını yanından kovan, uzaklaştıran ünlüler olduğunu biliyorum. Çok meşhur, çok popüler isimler de var aralarında. Ayılıp bayıldığınız, şarkılarını defalarca dinlediniz. Hatta şarkıları en çok dinlenen, yılın en çok dinlenen şarkıları sanatçısı unvanını da kazanmıştı bir sene. Bebek'te hayranları kendisiyle fotoğraf çektirmek istiyor. Sinirleri tepesinde nedense hayranlarının yanından kovuyor. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Bir sürü ipucu verdim sizlere. Aynı gün fotoğraf çok ilginç geliyor yalnız diyor Nedret. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in fotoğrafları biri Fransa'dan diğeri İtalya'dan aynı gün düştü Time'a. Çok ilginç olduğunu söylüyor Nedret. Peki Nedret yorumunu da yaz o zaman. Detaylandır niye ilginç? Evet arkadaşlar. Mert Yazıcıoğlu niye her gün hastaneye gidiyor Mert Yazıcıoğlu? Onu konuşalım. Onu konuşalım arkadaşlar. Neden her gün hastaneye gidiyor? Çünkü sık sık hastaneye gidiyor. Çünkü özel bir klinikte görülüyor sık sık. Çünkü Aras isimli bir doktoru canlandıracak yeni çekeceği, yeni oynayacağı dizide. O dizide kiminle oynayacağını, hangi kadın oyuncuyla oynayacağını da söyleyeceğim. Şimdi başrolde hangi kadın oyuncu var? Ve İstanbul'dan çok uzakta çekilecek dizinin önemli bir bölümü. Mert Yazıcıoğlu'nun biliyorsunuz bir sevgilisi var. Sevgilisinin kim olduğunu kim biliyor? Yazacak mısınız? Bilen arkadaş yazabilir mi? Bakayım kim biliyor? Mert Yazıcıoğlu'nun sevgilisi kim? Mert Yazıcıoğlu bana kızıyor Sabriye Yıldız. Afra Mert ayrıldı Bilal Bey. Neden halen ayrılmadı diyorsunuz? Ben ayrılmadı dedim mi? Ayrılmadı dedim mi? Öyle anlaşılıyorsa benim kabahatim değil. Sıla Deveci bildi. Zeynep Artukmak. Zeynep Artukmak. Ayrılmadı diyen arkadaşlarım var ama mesela kim var?
Onur Akay var. Kim var? İpek Canbulat var. İpek'le konuş. İpek'le konuş. İpek yayında olduğu zaman aynen böyle yaz. İpek'le konuşun, tartışın. Bak İpek üste çıkar biliyor musun? Ben ayrı oldukları fikrindeyim. Beni bile susturuyor İpek. Evet, beni bile susturuyor. Elif Nur Çetin, İpek Cuma günü yayında olacak. İpek geldiği zaman konuşalım bunu. Tekrar aç konuyu. Ben senle beraberim. Ben seninle beraberim, olur mu? İpek'le bu konuyu tartışalım. Peki. Sıla Deveci, İpek Kıbrıs'ta şu anda denizde, Tuzlu Akdeniz'de kulaç atıyor. Tuzlu denizde yüzmekten ne anlıyorlar ben bilmiyorum. Yani ben Akdeniz'de yüzmeyi sevmem. Marmara'nın gözünü seveyim. Mesela Marmara tuzsuzdur. Çok az tuz vardır. İç deniz çünkü. Ege'yi de severim. Şu anda Bodrum'dayım ve geçen gün girdim denize. Ege'nin suyu güzel. Ama Akdeniz çok tuzlu. Evet, beğen yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerin beğen yapması bizler için çok önemli. Algoritmanın bizi daha öne çıkarması açısından ve abone olarak izlerseniz sevinirim. Mert Yazıcıoğlu'na dönüyorum. Demin bir arkadaşım sevgilisinin kim olduğunu söyledi. Süreyya Diker, onların görüştüğüne inanıyorum diyor özel abonem. Aşk o kadar çabuk bitmez diyor. Süreyya Diker hanımefendiye göre Afram devam ediyor arkadaşlar. Süreyya Diker hanımefendi kendisi görmüş geçirmiş hayatı yaşamış olgun bir hanım Süreyya Diker arkadaşlar, tecrübe sahibi bir insan, hayat tecrübesi sahibi bir insan. Yani bir genç insan değil. Hani dersiniz ki ya genç hayranlar Afram'a inanıyorlar tabii. Onların hayat tecrübesi olmadığı için ayrılık yaşanmış olabileceğini ihtimal vermiyorlar filan diyebilirsiniz. Ama siz bakın Süreyya Diker hanımefendi son derece olgun bir insan ve Afram var diyor. Afram var diyor. Demek ki bazı insanlar her şeye rağmen aşkın bitmiş olabileceğine inanmıyorlar. Sıla Deveci, ben katılmıyorum size. Maalesef Süreyya Hanım, onlar birbirleri için çok değerli bence ama birlikte değiller diyor. Bence var diyor Elif Yaylacı. Nedret Ağustos D5'te dedi. Peki şimdi biz dönelim. Mert Yazıcıoğlu. Evet, özel bir klinikte sık sık gözüküyor çünkü görülüyor çünkü yeni dizisinde Doktor Aras'ı canlandıracak. Acil servis doktoru. Doktor karakteri için hazırlık yapıyor. Acil servis doktorunu canlandıracak. Rolüne daha iyi hazırlamak için her gün gidiyor doktorlarla görüşüyor. Kim oynayacak onunla? Peki kim oynayacak? Kim oynayacak? Rol arkadaşı kim olacak? Ben iddia ediyorum. Bu kızla yakınlaşacak özel hayatlarında da. Böyle bir iddiam var. Şu anda Mert Yazıcıoğlu'nun bir sevgilisi var. Demin bir arkadaşım yazdı. Kim olduğunu şimdi söyleyeceğiz. Kim olduğunu şimdi söyleyeceğiz. Arkadaşım yazdı oraya. Bu sevgilisinin bir ara Mert Ramazan Demir'e de ilgi duyduğu iddia edilmişti. Gülseren Budayıcıoğlu'nun torunu Zeynep Artukmaç. Yalı Çapkını'nı biliyorsunuz. Zeynep Artukmaç'ın anneannesi ya da babaannesi bu hanım yazmıştı. Gülseren Budayıcıoğlu. Onun hikayesiydi. Onun bir hastasının, profesör bu kendisi biliyorsunuz, psikiyatri doktoru. Onun bir hastasının hikayesiydi. Zeynep Artukmaş da Yalı Çapkını'nın etkinliklerine katılıyordu ve orada işte Mert'le, Afra'yla fotoğraf falan çekiliyordu. Mert Ramazan Demir'le yakınlaştığı söyleniyordu. Yakın olmak istediği. Gülseren Hanım'ın torununu Mert'le ilişkilendirmek istediği iddia ediliyordu filan. Olmadı tabii. Afra'yı severken, Afra varken öyle bir şey mümkün değildi o dönem. Zaten Mert de niye ilgilensin ki? Ve şimdi o kız
bir süredir Mert Yazıcıoğlu'nun sevgilisi ve Doğu Beyazıt'ta çekilecek. İstanbul'da ve Doğu Beyazıt'ta çekilecek. Rusya sınırına çok yakın, Anadolu'nun doğusunda çekilecek bu dizi. Orada kan davası ile ilgili oradaki aşiretlerin, iki ailenin, hemen bakıyorum arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Orada iki ailenin birbiriyle çatışması, kan davası ve doğrudan etkilenen Ceylan karakteri bir kadın, Doğu Beyazıt'ta o ailelerden birine mensup, Aras'ın da köklerini aradığı bir yolculuk. Aras köklerinin ailesinin kendisine anlatılandan farklı olduğunu, Doğu Beyazıt'ta bir aileye mensup olduğunu öğrenir ve ailesini bulmak için, köklerini bulmak için Doğu Beyazıt'a gider. Oradaki aile çatışmalarının içine girer ve Ceylan karakteriyle yakınlaşır. Ceylan karakterini kim oynayacak, tahmin var mı? Caner geldi. Caner teşekkür ederim. Caner teşekkür ederim. Moderatörüm Caner iyi yayınlar diliyor. Dostlar beğen yaparsanız mutlu olurum. Banu Kabaş da buradaymış. Teşekkür ederim moderatörüm Banu Kabaş. Flavia geldi. Sayın Onur tatilden döndüğünde Afra ve Mert hakkında konuşacak çok işi olacak. Gördüğüm kadarıyla hayranlar Afra ve Mert için yeni bir erkek arkadaşı kabul etmiyor. Allah en iyisini nasip etsin. Flavia, ne güzel Türkçe'ye çeviriyorsun. Portekizce'den Türkçe'ye çeviriyorsun değil mi? Türkçe biliyorum deme. Sen de biliyorum dersen bu sandalyeden aşağı düşerim. Çünkü yani Afram hayranları birer ikişer öğreniyorlar yabancılar Türkçeyi. Şaşırıyorum. Brave 32 bayağı ilginç bir konusu var diyor. Servin işi sağlam. Servin de geldi. Bütün moderatörlerim geldi. Aleykümselam. Aleykümselam. Afra'nın Poyraz'da fotoğrafı yok diyor. Lydia. Lydia. Bonjour Lydia. Lydia geldi arkadaşlar. Selam Lydia. Afram'a inanıyorum. İstediğim gibi düşünüyorum diyor. Hiç kimseyi dinlemem diyor. Afram var diyor Lydia. Değil uçakta diyor. Gemide de görünseler. Arabada da görünseler. P ile Afra. Bence diyor Afram devam diyor Lydia. Merhaba Lydia. Merhaba Lydia. Afram'a destek diyor. Ne hızlı yazıyorsun. İşte Lydia Fransız arkadaşlar ve Türkçeyi sular seller gibi öğrendi. Gördüğünüz gibi de hemen laf yetiştiriyor. Hemen yazıyor. Pat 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 yazıyor. Bak kalbi de gönderdi. Beğeni az diyor Servin işi sağlam. Beğeni yapalım lütfen arkadaşlar. Evet. Peki dostlar şimdi kim olduğunu tahmin edemediniz değil mi? Başrol oyuncusunun Lizge Cömert. Lizge Cömert sevgilisinden yeni ayrıldı biliyor musunuz? 4 yıllık sevgilisi vardı Lizge Cömert'in. Lizge Cömert'in 4 yıllık sevgilisi hangi oyuncuydu kim bilecek? Mert Yazıcıoğlu'nun partneri Lizge Cömert oldu arkadaşlar. Lizge Cömert 27 yaşında İzmir doğumlu. Caner senin hemşerin. 1.64 boyunda terazi burcu ve mimarlık fakültesine devam ediyor. Özyeğin Üniversitesi. Çarpıntı dizisinde bayağı iyiydi. Aslı karakterine. Evet. Çarpıntı. Bilal Yiğit Koçak'la sevgiliydi arkadaşlar biliyorsunuz. Ve yaklaşık 4 yıl ilişki yaşadılar. Kardeşlerim dizisinde tanıştığı oyuncu Bilal Yiğit Koçak'la sevgiliydi ve yeni ayrıldılar ya. Birkaç ay önce ayrıldılar. Yani İstanbul'dan uzakta set ortamında Mert Yazıcıoğlu ile Lizge Cömert yakınlaşma olur mu? Ama Mert Yazıcıoğlu'nun sevgilisi var ya. Nedret diyor ki Bilal Bey Afra'nın annesi Mert'in babası halen takipteler diyor. Asime Altun. Miray kardeşlerin Ömer ile sevgiliydi.
Gülseren Zeynep'ten güzel diyor. Lizge Cömert güzel kız canım, hoş kız, duru kız, iyi bir oyuncu. Yakınlaşma olmaz diyor Miray. Stoak canım nasılsın, iyi misin? Yani yollar açık olsun. Dikkat ediyor musunuz? Hep Anadolu'da artık diziler. Anadolu'da çekiliyor. E, çünkü yeni panel, Rütük'ün arkadaşlar rating paneli artık Anadolu seyircisinin beğenisini öne çıkarıyor. Anadolu seyircisi kendi topraklarında çekilen dizileri daha çok izliyor, beğeniyle izliyor. İstanbul dizilerinden daha çok. Dolayısıyla son zamanlarda bütün dizilerin Anadolu'da çekilmesinin, %80'inin Anadolu'da çekilmesinin sebebi bu. Bunu ünlü yapımcı söylemişti. Geçen gün bir röportajda kimdi? Kızılcık Şerbeti'nin yapımcısı Faruk Turgut söylemişti arkadaşlar. Evet, Zeynep Bastık dedik. Zeynep Bastık Serkay Tütüncü ile vazgeçmezlerse Eylül gibi evlenecekler biliyorsunuz. Şarkıcı Zeynep Bastık'la oyuncu Serkay Tütüncü. Soruyorlar Zeynep Bastık'a, sevgilin Serkay Tütüncü için evim güneşim diyorsun. Bunu sana söylettiren şey nedir? Evim diyor, güneşim diyor sevgilisi erkek için. Cevap veriyor. Hem çok tutkulu hem de çok güvenli bir ilişkimiz var. Ne kadar önemli. Çok huzurlu bir ilişki yaşıyoruz. Ben en çok evimde huzurluyum. Serkay ile birlikte yaşadığımız bir hayata geçtik. Beraber yaşıyorlar ya Urla'da, değil mi? İzmir Urla'da evleri. İş için İstanbul'a gidiyorlar. Serkay artık benim evim oldu. Bir insan evinde huzurlu değilse hiçbir yerde huzurlu olamaz diyor Zeynep Bastık. Aşığım desene kısaca. Bu kadar uzun uzun anlatmana gerek yok. Aşığım ya. Çok aşığız birbirimize. Aşk insana her şeyi söyletir arkadaşlar. Evim de dersin, arabam da dersin, her şeyim dersin. Ben sana nasıl doyacağım dersin. ODDN'de Begonvil'den anladığım siz de Bodrum'dasınız diyor. Bodrum'dayım. Bodrum'dayım, evet, iyi anladın canım. Bodrum'dayım. Begonvil hayatta en çok sevdiğim çiçek. Gülle eşit. Gül ve begonvil ikisini aynı derecede çok seviyorum. Sema güzel sordun. Sema güzel sordun. Sema bir dakika. Bir dakika. Bir dakika Sema. Hemen notlarıma bakmam lazım. OGM Pictures yapacak arkadaşlar. Dijitalde de olabilir. Bir dakika. Hemen bakıyorum. Buradaki notlarımda göremedim ama şuraya da bir sorayım. Evet, soruyorum. Evet. Soruyorum. Siz bu arada beğen yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Evet. Henüz belli değil diye cevap geldi. Bir daha bakıyorum.
Evet, duyduğum kadarıyla Afra Ogeme'ye bir kavgaya girmiş. Sıla Deveci kesin hikayesi Gülseren Hanım'ındır. O zaman Bilal Bey diyor. Muhtemelen ya. Gülseren Hanım'ın orada ortaklığı neden? İşte bu hikayeler sebebiyle. Netflix'te yayınlanacakmış. Netflix'te yayınlanacakmış. Evet. Netflix'te yayınlanacakmış. TMC olarak düzeltildi arkadaşlar. Özür diliyorlar. Kaynağım TMC film diyor. Ve oyuncunun daha önce Kızıl Goncalar dizisinde birlikte çalıştığı yönetmen Ömür Atay çekecekmiş arkadaşlar. Ömür Atay yönetmen olarak çekecekmiş. Netflix'te yayınlanacakmış. OGM değil, Gülseren Hanım değil. TMC film. Peki bunu da böyle yeni bilgiyle tazeledik. Arkadaşlar şimdi Afra ile Mert'le ilgili konuşmadan evvel şu notuma bir daha bakayım. Hemen dönüyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet. Peki daha 17 dizisiyle ilgili şöyle bir şey var. Daha 17 dizisini beğeniyor musunuz? İzliyor musunuz arkadaşlar? Daha 17 dizisini izliyor musunuz? Ben çok beğeniyle izliyorum biliyor musunuz? Daha 17 dizisini. Bir onu çok beğenerek izliyorum. Yaz dizisi olarak bir Muhtemel Aşk'ı çok beğenerek izliyorum. İki dizi yetiyor bana. Diğer dizilere de şöyle yarım yarım bakıyorum. Ara sıra bakıyorum. Nedet Kansız öne bakarsanız köpeğiyle resmi bugün yayınlandı. Bence Mert burada. Resimlerini hemen atmıyorlar. Belirli bir zaman sonra atıyorlar diyor. Caner de ben izlemiyorum diyor Caner. Peki daha 17 dizisine senarist takviyesi yapıldı. Çünkü diyor ki 8. bölüm yayınlandı ve sosyal medyada şöyle bir eleştiri yoğunlaştı arkadaşlar. İlerlemiyor dizi diye. İlerlemiyor diye. Yani hep belli konu üzerinde her hafta sahneler çekiliyor. Aynı konunun etrafında çekiliyor. Belli bir iki konu üzerinde. Kanal D'nin reyting rekortmeni bir dizisi bu biliyorsunuz. Dünya Kupası final maçına rağmen ezilmedi. Onun karşısında yayınlandı ve geçen haftaya göre biraz daha düşmekle birlikte yine seyirci evet bir kesinti oldu. Seyirci dizi ilerlemiyor deyince yapım ekibi ve kanal bunu dikkate aldı. Senarist takviyesi yaptı arkadaşlar. Pastel film imzası taşıyan dizi Çağan Efe Ak biliyorsunuz başrol daha 17 dedikleri de o. Çağan Efe Ak. İzlediyseniz Şebnem Hanım baş karakterlerden Hakan Bey'in eşi. Daha 17 yaşında çocuk hepimizi parmağında oynatıyor. Daha 17 yaşında dediği. Daha 17 filminin ismi oradan geliyor. Çağan Efe Ak'ın canlandırdığı Aras karakteri 17 yaşında. Çağan Efe Ak 19 yaşında oyuncu. Nesin Cevatzade Şebnem karakteri. Daha 17 dizisi Bodrum'da çekiliyor ve dizinin başarılı olmasını, bizi ekrana kilitlemesinin sırlarından biri de mümkün olduğu kadar çok fazla muhteşem Bodrum görüntülerini aralarda, sahne aralarında serpiştiriyorlar, ekrana getiriyorlar. Şuur altına o güzel görüntüleri yerleştiriyorlar. Gözümüzü ekrandan alamıyoruz. Geçen gün bir arkadaşım dedi ya sıkıştım tuvalete gidemiyorum dedi ya. Kopamıyorum ekrandan daha 17'den dedi. Git dedim kardeşim git gel sonra izlersin YouTube'dan. Yapma öyle eziyet etme kendine. Ceren Aybuk çok başarılı bir kız oyuncu. Çok başarılı. Dilara Aksüyek. Hepsi ekibin iyi. Yeni bir senarist katıldı. Biraz daha detaylansın, biraz daha hızlansın, biraz daha zenginleşsin diye. Güneşin Kızları'nda ve Son Yaz dizilerinde
senaryo ekibindeydi. Can Boğatur 9. bölümden itibaren ekibe katıldı arkadaşlar. Peki reytinglerde çok başarılı olduğunu söyledik. Peki dostlar, şimdi gün Saint-Tropez'den Afra Saraçoğlu'nun fotoğraflarını konuştuk. Afra Saraçoğlu'nun fotoğraflarını konuştuk. Saint-Tropez biliyorsunuz Güney Fransa'da. Côte d'Azur denilen altın sahiller Fransızcası. Muhteşem Fransız Rivierası da denilen muhteşem sahillerde Cannes'dan sonra Cannes'la Marsilya arasında Kanada'ya yakın bir sahil kasabası. Böyle uçurumlu yollardan falan iniyorsun Saint-Tropez'e. Brigitte Bardot vardı. Gençler tanımazlar. Dünyaca ünlü 60'lı 70'li yıllarda dünyaca ünlü Fransız Hollywood starı. Hem Fransız oluyorsun hem Hollywood starı oluyorsun. Fransa sinemasının ve sonradan Hollywood'da da işler yaptı. Hollywood'un yıldızı, dünyanın en önemli oyuncularından. Paris'te yaşarken kafasını dinlemek için Güney Fransa'ya gidiyor. İşte bir zamanlar insanların Bodrum'a geldiği gibi, Bodrum da bir zamanlar köydü. Zeki Müren burayı meşhur etti. Ve orada bu köyü çok beğeniyor. Saint-Tropez köyünü çok beğeniyor. Orada bir ev satın alıyor. Ve o evi daha sonra tadilatla biraz daha düzeltiyor falan. Oraya yerleşiyor. Hayvansever kendisi. Dünya çapında hayvan derneklerini, vakıflarını hayvanlarla insanların dost olması, hayvanlara destek olması için Birleşmiş Milletler çapında da çalışmalar yaptı. Brigitte Bardot Saint-Tropez'de köpekleriyle, kedileriyle, inekleriyle, tavuklarıyla kendine güzel bir hayat kuruyor. İşleri oldukça yine gidiyor, filmlerini çekiyor, Paris'e sık sık uçuyor filan. Ve o Saint-Tropez, Brigitte Bardot sayesinde insanlar merak ederek gittiler. Nasıl bir yer burası, nasıl bir yer burası diye gazeteciler gittiler, röportajlar yaptılar. Bütün dergilerde, gazetelerde yayınlandı. Fotoğraflar, o haberler, Saint-Tropez ile ilgili, Brigitte Bardot'un yaşadığı yerle ilgili müthiş bir deniz, sahil, doğa ve zenginler de merak edip gitmeye başladılar. Bir kasaba haline geldi. Lokantaları, restoranları, dükkanları, barları, sonra bir yat limanı yapıldı. Tabii bu 50 senede falan orası müthiş bir yer. Dünya jet setinin gittiği bir yer oldu. Afra Saraçoğlu da metini duymuş, merak etmiş demek ki. O da gitti oraya yeni. Poyraz'la gittiği iddia ediliyor. Nice İstanbul uçağında onları bir arada gördüklerini söyleyen bir vatandaşın paylaşımı düştü Time'a, internete, X'e ve orada Afra Saraçoğlu'nun Business'ta uçtuğu, Poyraz'ın ekonomide uçtuğu yazılıyor. Şimdi ve bu yorumlanıyor X'te. İnsanlar buna hayret ettiklerini söylüyorlar. Paraları mı yokmuş, neden öyle filan falan diye. Muhtemelen o uçakla dönmek istediler ve o uçakta da Business'ta bir kişilik yer vardı diye düşünüyorum. Çünkü Nice uçağının Business'ı çok tercih edilen. Nice'te çok zengin Türk var arkadaşlar. Nice'te evi olan çok var. Çok varlıklı insanlar var. Gençliğimde ben de niyetlenmiştim oralarda bir ev almaya. Müthiş güzel yerler, harika yerler, Güney Fransa. Fakat sonra çok sık gidemeyeceğim yere yatırım yapmanın doğru olmayacağını düşündüm. O zaman imkanlar da çok daha iyiydi. Televizyonculukta çok daha güzel paralar kazanılabiliyordu. Benim söylediğim Cem Uzan'ın Star Televizyonu zamanı arkadaşlar. Yani 30 sene evvel.
Öyle bir niyetim vardı. İyi ki almamışım. İyi ki almamışım. Çünkü çok sık gidemeyeceğim bir yere. Senede bir kere gitmek için de o yatırım oraya yapılmaz. Nitekim arkadaşlarım var Nice'te evi olan. E, Bir kere gidiyorlar, gidemezlerse hani eve aldım, boşuna orada durmasın diye eşine dostuna anahtar veriyorlar. Gitsin karısıyla kocasıyla tatil yapsın diye. Her neyse, o Güney Fransa sahilleri, Saint-Tropez orada, iki kasabalardan biri, birbirinden güzel. Ta Monaco'dan, Monte Carlo'dan Marsilya'ya kadar, hatta İspanya sınırlarına kadar uzanan müthiş bir sahil. Ve Afra Saraçoğlu'da dün yaptığı, o bardan yaptığı, bar restorandan, kafe bar restoran, oradan yaptığı paylaşımla e, Saint-Tropez'de olduğunu belli etti. Çünkü o içinde bulunduğu rengarenk duvarları boyalı yazılarla, rengarenk dev yazılarla süslü olan yer spesifik, e, herkes tarafından bilinen bir yer. Yani Saint-Tropez'in merkezi çok fazla büyük değil. Elbette çevresiyle falan geniş bir yer ama e, lüks butiklerin olduğu yerler, barların, restoranların olduğu yerler filan yarım saatte her tarafı gezebilirsiniz. Ama sıcaklarda gezmeyin. Çok sıcak, orası çok sıcak. Antalya gibi. Yarım saatte gezilir her tarafı. Saint-Tropez, bu söylediğim merkez kısmı ucuz bir yer değil. Herkesin fiyatına göre. Bodrum için pahalı diyorlar mesela. Bodrum'da da herkesin parasına göre, kesesine göre yemek yiyebileceği restoranlar var. Esnaf lokantası ararsan Bodrum'da da var. Çok var. Nerede olduğunu bilmen lazım. Gezmen lazım. Bulman, görmen lazım. Yani istemen lazım. Sosyal medyada artık girdiğin zaman internette her adrese ulaşabiliyorsun. Bilmediğin Google'a yaz, çıkıyor zaten. Ee, Saint-Tropez'de, evet, alışveriş de güzeldir. Çok güzel butikler var orada. Çok şık, erkekler için de kadınlar için de çok şık kıyafetler, giysiler var. Peki arkadaşlar, deniz mahsulleri meşhurdur tabii. Saint-Tropez'de deniz mahsulleri yemek. Bütün Fransa'da öyle. Fransızlar deniz mahsullerini, özellikle böcek denilen o denizden çıkan hayvanları, her türlü mutfakta her türlü yemeğini yaparlar. Salatasını, şuyunu buyunu, sandviçini, her şeyini. Evet. Peki arkadaşlar, şimdi Afra oraya o arkadaşıyla gittiği söyleniyor. Katılıyor musunuz siz? Buna karşı gelen çok var. Katılmayan çok var. Katılmadığını söyleyen. Değil mi? Poyraz'la gittiğini, katılmadığını söyleyen çok arkadaş var. Fakat şuna dikkat ettim arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ilk kez bu kadar tatil yapıyor. Bu Poyraz'la arkadaşlığı başladıktan sonra Kopenhag'la başladı. Kopenhag'a kışın gittiler, hatta dizide oynarken gittiler. Devamlı geziyor. Mert'le hiç bu kadar fazla gezmiyordu. Tamam, Mert'le bir İspanya, Portekiz seyahatleri vardı. O muhteşemdi zaten. Sonra yine bir gittikleri İspanya, Marbella mıydı, Malaga mıydı, bir seyahatleri vardı. Bir de orada tatil köyünde güzel bir otelde kalmışlardı. Hani kumsalda yatıyorlardı da şezlonglarda. Rus turistler onları görüntülemişti. Hatırlıyor musunuz? Ruslar yakalamıştı yine, Rus fanları. Burada da Saint-Tropez'de olduğunu Afra Saraçoğlu'nun Ruslar keşfetti, paylaştı. Ülke ülke geziyorlar ya. Ülke ülke geziyor Afra. İspanya'ya gitti. Fransa, Danimarka, İtalya, İspanya, Amerika. Şimdi yine Fransa. Mert de bu kadar gezmiyordu.
Ah, Fram çifti için yazık oldu diyor. Hayır, yazık olmadı. Ee, Yazık olmadı. Çok konuşulduğunu bildiği için ben reklam için yapıyor bunu diyor. Sema Dumantepe TV. Afra diyor. Bu gezmeleri birlikte gezme. PR için diyor. Flavia Rocha. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın diyor. Peki Flavia. Hoşça kal Flavia. Ee, Onun kazandığını ben de kazansam dünyada her ülkeye giderim diyor Caner. Elif Nur Çetin hangi ülkeleri gezdiniz diyor. Ben dünyayı vallahi o kadar çok gezdim ki gezmediğim ülke az Elif. Bir gazeteci olarak, bir televizyoncu olarak gezdim. Mesleğimle ilgili gezdim biliyor musun? İş için gezdim. Yazdığım yazılar için, yaptığım programlar için gezdim. Gezmediğin ülke diye sorsan daha doğru. Süreyya Diker, gören neden resim çekmiyor? Zor değil diyor. Yalan diyor Süreyya. O yüzden. Yani bu savınız, bu iddianız, evet demin bir arkadaş da yazdı Süreyya Hanım. Mantıklı geliyor. Mantıklı geliyor çünkü her yerde Türk var ve yani Türkiye'deki havalimanından da çıkarken çekilebilirler, görüntülenebilirler. Gittikleri ülkelerde de keza değil mi? Pasaport kuyruğunda da çekilebilirler, görüntülenebilirler. Poyraz'la gidiyorsa neden fotoğraflanmıyor diyor. Ama Afra Saraçoğlu'nun da kız arkadaşıyla gitmiş olsa kızlar paylaşmaya bayılırlar biliyorsunuz storylerde. Post ve story olarak bayılırlar kız arkadaşları. Paylaşırlardı. Afra eğer bir kızla gitmiş olsaydı, annesiyle gitmiş olsaydı annesi de çok seviyor paylaşma yapmayı Afra'nın. Paylaşırdı. Afra birisiyle gitti mutlaka. Yani o fotoğrafları filan çeken birisi var. Yani zaten yalnız gider mi? Hiçbir insan gitmez. Deli olması lazım. Ben bir kere tek başıma gençken 30 yaşındayken Antalya'ya gelmiştim de Antalya gibi güzel bir yere gitmiştim de İstanbul'dan 3 günlük bir izin süreci için çok sıkılmıştım. Tek başına olmuyor yani. Sıkılıyorsun. Denize de girsen, havuza da girsen sıkılıyorsun. Evet, Mert İtalya'da, Sicilya'da. Mert de Yasir'le gitti. Mert de yalnız değil. Bazı arkadaşlar yalnız diyorlar. Mert'in bir huyu var arkadaşlar. Gittiği yerde lokasyon vermez asla. Hiç etiket de yapmaz. Etiketle yapıştırmaz Mert. Lidya diyor ki Fransa'dan özel abonem benim için P diye bir şey yok. Üzgünüm Bilal diyor. Poyraz'ı kabul etmiyor Lidya. Mert gösterişi sevmiyor. Ayrıca kendisiyle insanların ilgilenmesini de sevmiyor sosyal medyada. Var olmayı sevmiyor sosyal medyada. İşi için kullanıyor sadece görüyorsunuz zaten. Mert sadece kaliteli gezmeyi, kaliteli yaşamayı, kaliteli tatil yapmayı, değil mi? Hayranları kendisini görür tanırsa, fotoğraf çektirmek isterse hiç kimseyi kırmıyor. Ne İstanbul'da ne yurt dışında. Herkesle paylaşmayı seviyor, anını, yaşamayı. Şu anda Taormina Sicilya'da bir bölge. Çok kaliteli, çok güzel, şık bir yer. Çok güzel bir yer. Ve onu plajda siyah şortuyla da görüntülediler. Sosyal medyada Mert siyah şortuyla plajda tek başına görünüyor. Hafif de kilo almış ama iyi duruyor. İyi duruyor arkadaşlar. Ve önceki gece çekilen bir fotoğrafı var. İki kızla, İtalyan kızlarla selfie yapmış. Tanımışlar kızlar, ona gelmişler. Fotoğraf çektirmek istemişler ve onları da kırmamış. İnsanlar da tabii ki nasıl da mutlu olmuşlar. Yüzlerinden çiçekler açıyor. Gülüyorlar. Sanki uzun zamandır görmedikleri bir yakınlarını görmüşler de onunla ayaküstü görüşüyorlar gibi Mert'le bu İtalyan kızlar fotoğraf çektirirken o kadar mutlu olmuşlar Mert'le.
karşılaşmaktan. Peki dostlar, ben de sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Mert'i ben eskiden Çeşme ve Bodrum'da gördüm ama resim çektirmedim diyor Caner. Peki Caner'cim. Sema Dumantepe. Peki sizleri çok seviyorum arkadaşlar. 66 dakikaya geldik. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.